Ивгъуыд азмӕ регионӕн разамынддӕттӕг центр бакуыста 9000 курдиатӕй фылдӕрыл. Цӕрджыты арӕхдӕр тыхсын кӕнынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты уавӕр. 3-7 азы онг сывӕллӕттӕн фиддонтӕ. Аивгӕнӕн куыстытӕ цӕрӕнуатон-коммуналон къабаз. Уый тыххӕй Сергей Меняйлойӕн радзырдта ведомствойы разамонӕг Бататы Алексей. Ӕдӕппӕтӕй паддзахадон лӕггӕдты бастдзинады портал ӕмӕ инцидент-менеджменты системӕйы руаджы 2 азмӕ бакуыстой 66,5 мины бӕрц курдиатыл. Специалисттӕ ма сарӕзтой 48 онлайн-иртӕсты. Сӕ фӕрцы сбӕрӕг кодтой республикӕйы иумӕйаг социалон-политикон ӕмӕ социалон-экономикон уавӕр. Уымӕй уӕлдай регионӕн разамынддӕттӕг центры кусджытӕ парахат кодтой ӕххӕстгӕнӕн ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйӕдты органты аккаунтты куыст. Уый паддзахадон пабликты федералон закъонмӕ гӕсгӕ. Ныр сӕ архайды тыххӕй адӕмӕн социалон хызӕгты афойнадыл хъусын кӕнынц ӕнцон хуызы. Цӕрджытӕн фадат ис фӕрстытӕ раттын ӕмӕ дзуапп райсынӕн дӕр. Паддзахадон пабликтӕм хъус чи дары, уыдоны нымӕц у 390 000 адӕймагӕй фылдӕр. Регионӕн разамынддӕттӕг центры редакци афӕдзмӕ сарӕзта 100-йы бӕрц регионалон информацион кампанийы.